الفاتحة شفاء محمد صلى الله عليه وسلم ثم الآباء وأخواني أزواجه وذريته وأخواني من الأنبياء والرسل صلوات الله وسلامه والملائكة المقربين والصالحين برحمته والتابعين تابعين على المرشدين والدين ومرشد الله المغربها برها وبارها وناصرين وناصر الأولين والآخرين سابقون لاحقون وناصر السلام termungkar وبركاته بأمانك عظيم وناصر بهذا المسلم وناصر بهذا الفاتح كابل عدل وحمد وناصر وناصر بخير وناصر بسوء وناصر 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 بأقرار الرحمن الرحيم نبينا جدد وناصر ومعلمنا ومجد الواجبات علينا وناصر سيد أحمد بن محمد المولدان المازوكي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sebelum kami makna dan menerangkan isi kitab ini, kitab Aqidatul Awam karya Sayyid Ahmad bin Muhammad Al-Marzuki, perlu kami sampaikan bahwa kitab ini adalah kitab akidah di mana untuk zaman sekarang, zaman yang penuh dengan fitnah, zaman yang penuh dengan banyak sekali orang-orang yang ingin menggoyahkan keimanan umat Islam, organisasi-organisasi dan juga aliran-aliran yang ingin menggoyahkan akidah umat Islam, sehingga perlu bagi kita sebagai umat Islam, khususnya kita sebagai santri, untuk mempelajari dan mendalami ilmu akidah sebagai tameng agar kokoh pendirian kita di dalam masalah akidah tidak mudah goyah. Oleh karena itu, pantas kemudian ketika Kenawi bin Abdul Jalil dalam kitabnya Al-Ma'man min Ad-Dhalalah, beliau mengutip salah satu nadhamannya Ibnu Ruslan dalam nadhaman Zubatnya, awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni. Pertama kali yang wajib diketahui oleh umat Islam bagi manusia adalah ma'rifatullah, tahu, ngerti kepada Tuhannya itu siapa. Sehingga di dalam kitab ini di halaman 3 di Kalimatun Nasyir, di pembuka penerbit, itu dijelaskan sedikit atau secara global tentang apa saja yang akan dibahas di dalam kitab ini. Di antara yang disebutkan adalah bahwa kitab ini akan membahas nantinya tentang ilahiyat, hal-hal yang berkaitan dengan ketuhanan, seperti sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala, sifat yang muhal bagi Allah Ta'ala, dan jaiz bagi Allah Ta'ala. Begitu juga di dalam kitab ini juga nanti akan dibahas hal-hal yang berkaitan dengan nabawiyat, atau sesuatu yang berhubungan dengan kenabian, baik sifat wajib, mustahil, dan juga jaiznya. Ada juga pembahasan nanti nama-nama nabi dan juga nama-nama kitab samawi, itu yang akan kita bahas, dan beberapa hal lain yang berkaitan dengan akidah yang penting untuk dipelajari pada zaman sekarang. Mungkin kami mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah, kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani. Bismillah, kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang welas ing dalam dunya, Ar-Rahimi terulas ing dalam akhirat. At-ta'rifu bin nadim wa bi mandumati aqidatil awam. At-ta'rifu, jadi sebelum masuk kepada pembahasan nadhamannya, di sini kami akan menjelaskan terlebih dahulu agar tahu siapa nadim, siapa yang mengarang nadham Aqidatil Awam beserta proses beliau dalam menulis nadhaman ini. At-ta'rifu utawi ikiku ngeweruhaken, at-ta'rifu utawi ikiku ngeweruhaken bin nadhimi kelawan wong kang nadham, bin nadhimi kelawan wong kang nadham, wa bi mandumati aqidatil awami lan kelawan nadham aqidatil awam.
Huwa utawi Nadhim as-sayyidu iku sayyid. Huwa utawi Nadhim as-sayyidu iku sayyid nyatani Ahmad bin Muhammad bin Ramadan al-Marzuki al-Husaini. Ini nama lengkap beliau. Abul Fauzi nyatani Abul Fauz faqihu malikiyin, kang dadi wong kang alimi madhab maliki. Faqihu malikiyin kang dadi wong kang alimi madhab maliki. Darasa wastaqarrah, darasa ngajar mulang sinten Sayyid Ahmad bin Muhammad al-Marzuki, wastaqarrah lan tetap sinten Sayyid Ahmad al-Marzuki bimakkah al-mukarramah, bimakkah ing dalam Makkah al-mukarramah kang den mulyakaken. Walahu kitabu bulughil maram, walahu lan iku kadoi Sayyid Ahmad bin Muhammad al-Marzuki kitab Bulughil Maram utawi kitab Bulughil Maram li bayani al-fadhi maulidi sayyidina. Ini nama kitabnya di antara karya beliau. Fi syarhi maulidi Ahmad al-Bukhari ing dalam nyarai kitab maulidi Ahmad al-Bukhari. Wa faragha lan rampung, wa faragha lan rampung sinten Sayyid Ahmad bin Muhammad rampung minhu saking syarah maulidi Ahmad Bukhari sanata 1281 ing dalam tahun 1281 Hijriah. Wa kitabu tahsilil maram lan kitab tahsilil maram li bayani mandhumati aqidatil awam. Wa mandhumati ismatul anbiya lan nadham ismatul anbiya, kemaksuman para nabi. Isma itu terjaga. Para nabi memiliki sifat ismah, terjaga dari melakukan dosa. Ini beliau memiliki sifat memiliki nadhaman berjudul Ismatul Anbiya. Dan yang terakhir wa mandhumatu aqidatil awam, dan lan nadhaman aqidatil awam fit tauhid ing dalam masalah tauhid. Wa hiya utawi aqidatil awam, mandhumati aqidatil awam allati iku kitab, allati iku kitab biaidina kang tetap ing dalam pira-pira tangan kita, al-ana ing dalam saiki. Biaidina kang tetap ing dalam pira-pira tangan kita, asta kita, al-ana ing dalam saiki. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Jadi Allah Ta'ala itu memiliki sifat Ar-Rahman, memiliki sifat Ar-Rahim. Perbedaan antara Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim, kalau Ar-Rahman itu lebih luas maknanya karena mencakup sifat kasihnya Allah Ta'ala itu mencakup bukan hanya kepada umat Islam saja, tapi juga orang kafir dan di dunia. Jadi sifat rahmannya Allah Ta'ala itu adalah sifat kasihnya Allah, sifat kasih sayangnya Allah Ta'ala kepada makhluk secara umum, baik itu orang mukmin ataupun orang kafir di dunia. Adapun Ar-Rahim itu adalah sifat kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada umat Islam secara khusus, kepada mukmin secara khusus nanti di hari kiamat atau di akhirat. Oleh karena itu pantas kemudian ketika di dunia kita banyak melihat orang-orang kafir memiliki kekayaan yang luar biasa, memiliki mobil yang mewah dan seterusnya, itu bukan karena apa? Karena sifat rahmannya Allah Ta'ala. Oleh karena itu di dalam kitab Nurud Dolam, syarahnya kitab Aqidatul Awam ini, Syekh Muhammad An-Nawawi mengutip daripada salah satu pendapatnya Ahmad Al-Malawi yang mengatakan bahwa Ar-Rahmannya Allah Ta'ala ablaghu minar rahim. Jadi sifat Ar-Rahmannya Allah Ta'ala itu lebih universal, lebih mencakup daripada Ar-Rahim, karena barusan itu, karena Ar-Rahman itu di dunia baik orang mukmin ataupun orang kafir, sedangkan Ar-Rahim kepada orang mukmin saja nanti di akhirat. At-ta'rifu bin Nadhim, pengenalan atau biografi ya daripada Nadhim yang ngenadhom daripada kitab Aqidatul Awam ini atau nadhaman Aqidatul Awam ini, dan juga beserta penjelasan lebih lanjut terkait dengan nadhaman Aqidatul Awam. Nama daripada Nadhim yang menadhamkan Aqidatul Awam, beliau bernama As-Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Ramadan al-Marzuki al-Husaini.
Beliau lahir di Mesir pada tahun 1205 Hijriah. Termasuk muridnya beliau adalah Syekh Ahmad Ar-Rifai, salah satu ulama besar, salah satu fuqaha, salah satu ulama yang diakui di masanya. Juga beliau terkenal dengan karomah. Salah satu karomahnya beliau bisa langsung sowan dan salamnya langsung dijawab oleh Rasulullah SAW. Said Ahmad Al-Marzuki ini memiliki kunyah Abul Fauz, sebagaimana kita pelajari di dalam Al-Miftahnya, termasuk daripada alam kunyah Abun akhun hamun kadzaka wahanu wa naqsufi hadal akhiri ahsan. Faqihu Malikiyin Said Ahmad Al-Marzuki ini adalah salah satu ulama yang luar biasa, yang faqih, alim, amil di dalam mazhabnya Imam Malik. Perlu saya sampaikan bahwa faqih di sini bukan hanya sebatas alim fikih. Karena saya sendiri pernah salah kaprah tentang titel faqih bagi seorang ulama. Jadi saya membayangkan faqih itu dari dulu orang yang pinter basul masail, pinter al-fikih, pinter ngomong hukum syariat, itu juga langsung dikatakan faqih. Ternyata tidak. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali mengatakan bahwa faqih tidak semudah itu. Titel al-faqih kepada ulama itu tidak semudah itu. Faqih itu harus memenuhi beberapa kriteria, di antaranya adalah harus zahid, harus wara', harus amil dan alim tentunya. Jadi zuhud, tidak senang ke dunia, wara', berhati-hati dalam urusan dunia, alim sekaligus mengamalkan ilmu fikih. Jadi bukan hanya sekadar tahu alim, tahu fikih kemudian dikatakan faqih, boten. Itu pendapatnya Imam Ghazali dalam kitab Ihya-nya. Darasa wastaqarra bi Makkah al-Mukarramah, beliau mengajar dan menetap di kota Mekah. Walahu kitab Bulughul Maram, beliau memiliki beberapa karya, di antaranya adalah kitab Bulughul Maram li Bayan al-Fadl Maulid Sayyidil Anam, di mana kitab ini adalah syarah dari maulidnya Ahmad Al-Bukhari yang diselesaikan atau dirampungkan oleh beliau pada tahun 1281 Hijriah atau tahun yang sama dari kewafatan beliau. Nanti di akhir biografi beliau disebutkan tahun wafatnya beliau persis dengan tahun di mana diselesaikannya kitab Bulughul Maram ini. Wa kitab Tahsilul Maram li Bayani Mandumati Aqidatil Awam, dan juga kitab Tahsilul Maram li Bayani Mandumati Aqidatil Awam. Ada juga wa Mandumatu Ismatul Anbiya, nadhaman Ismatul Anbiya. Dan yang terakhir Mandumati Aqidatil Awam, yaitu nadhaman Aqidatil Awam yang kita pelajari sekarang, yang kita muthala'ah bareng sekarang. Wahia allati ba'idinal an, yang mana sekarang sedang berada di tangan kita bersama untuk kita pelajari. Semoga kita dapat barokahnya. Wa'lam anna sabab hadil mandumah. Kemudian di sini akan menjelaskan tentang proses Said Ahmad Al-Marzuki mengarang nadhaman ini. Wa'lam lan nurwa sapa sira anna sabab hadil mandumah, ing satune sebabe ikilah nadham. Wa'lam lan nurwa sapa sira anna sabab hadil mandumah, ing satune sebabe ikilah nadham. Iku anan nadhimah, satune wong kang nadham Said Ahmad Al-Marzuki. Ra'a iku ningali sinten nadhim. Ra'a iku ningali sinten nadhim, ningali an-nabiyya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fil manami ing dalam tilem, ing dalam waktu turu. Akhir lailatul jum'ati, ing dalam akhiri wengi Jumat. Akhir lailatul jum'ati, ing dalam akhiri wengi Jumat, min awali Jum'atin, saking awali Jumat, min syahri Rajab, saking bulan Rajab. Sadisa yaumin, ing dalam tanggal 6. Sadisa yaumin, ing dalam tanggal 6, hisaban kelawan hisab, min syuhurin, saking pira-pira wulan. Min syuhurin, saking pira-pira wulan, sanata alfin, ing dalam tahun 1000 wa mi'ataini lan 200.
sanata alfin ing dalam tahun 1200 wa thamanin lan 58 lan 50 sanatan apane tahun ni 1258. Wa ashabuhu utawi pira-pira sahabati Nabi, utawi pira-pira sahabati Nabi radhiyallahu anhum, waqifuna iku meneng sapa ashabuhu, meneng haulahu ing dalam kiwa tengani Nabi, haulahu ing dalam kiwa tengani Nabi. Wa qala lan daulahu maring Nadim an-nabiyyu sinten hafidhaha dakhalal jannah. Iqra maca sapa sira, Iqra maca sapa sira mandumat tauhid ing nadzuman tauhid, mandumat tauhid ing nadzuman tauhid allati iya mandumah, allati iya mandumah man kang utawi sapane wong, man kang utawi sapane wong hafidho kang hafal sapa man ha ing allati, hafidho kang hafal sapa man ha ing allati dakhala maka mlebu sapa man aljannata ing surga. Dakhala iku nggih ngapunten bukan moko, khabar dari man hafidhaha. Dakhala iku mlebu sapa man aljannata ing surga, wa nalalan merkoleh, wa nalalan merkoleh sapa man al maksuda ing perkara kang den sejo, al maksuda ing perkara kang den sejo min kulli khairin saking saben-saben kebagusan. Wa faqa kang nyocoki apa kulla khair, wa faqa kang nyocoki apa kulla khair ki alkitaba ing Al-Qur'an wa sunnata dan hadis. Faqala maqadau, faqala maqadau sapa nadim lahu maring nabi, wa ma tilkal mandumatu ya Rasulullah, wa malan iku apa, wa malan iku apa tilkal mandumatu utawi mengkono-mengkono nadzam, utawi mengkono-mengkono nadzam ya Rasulullah, nggih Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Faqala maqadau al ashabu sapa pira-pira sahabat, sahabate Nabi, lahu maring nadim atau maring Sayyid Ahmad Al-Marzuki, ing dawuh isma min Rasulillah, isma ngrungono sapa sira min Rasulillah saking Rasulullah, ma ing perkara, ma ing perkara yaqulu kang dawuh sinten Nabi, yaqulu kang dawuh sinten Nabi, faqalah moko dawuh Rasulullah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kul abda'u bismillahi warrahmani wabirrahim min daimil isani, kul ngucap sapa sira ing nadzam abda'u bismillahi warrahmani ila akhirih. Faqalah moko dawuh sinten nadim sapa sinten Sayyid Ahmad Al-Marzuki, ing dawuh abda'u bismillahi warrahmani. Jadi diikuti oleh Sayyid Ahmad apa yang disampaikan oleh Rasulullah, apa yang didahulukan oleh Rasulullah, kemudian diikuti oleh Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Ila akhirih hingga akhiri maqalahur Rasul, ila akhiriha hingga akhiri maqalahur Rasul. Wa utawi ma, wa utawi ma qauluhu iku daune Nabi, qauluhu iku daune Nabi nyatane dawuh wa suhuful khalili wal kalimi fiha kalamul hakamil alimi. Wa Rasulullah hale utawi Rasulullah yasma'u iku mireng sapa Rasul hu ing nadim, yasma'u iku mireng sinten Rasul hu ing nadim. Falamma sayqadha moko ing dalem nalikane tangi sapa nadim, falamma sayqadha moko ing dalem nalikane tangi sapa nadim, tangi min manamihi saking turuni nadim, min manamihi saking turuni nadim, qara'a moko maca sapa nadim, qara'a moko maca sapa nadim ma ing perkara ra'a kang ningali sapa nadim hu ing ma, ra'a kang ningali sapa nadim hu ing ma fi manamihi ing dalem turuni nadim. Fawajadanu li nemu sapa nadim hu ing ma, fawajadanu li nemu sapa nadim hu ing ma, nemu mahfudhon hale den hafal, mahfudhon hale den hafal endahu ing dalam sandingi nadim, indahu ing dalam sandingi nadim min awali saking awali ma, min awali saking awali ma ila akhiri hingga akhir ma. Jadi ini proses
Nadhim atau Sayyid Ahmad Al-Marzuki menulis kitab ini, menulis Nadhaman Aqidatil Awam ini. Wa alam anna sabab hadhil mandhumah, ketahuilah bahwa sebab nadhaman ini ditulis, annan nadhim an nabi, bahwa an-nadhim Sayyid Ahmad bin Muhammad Al-Marzuki suatu ketika pernah mimpi ketemu Nabi. Kalau sudah mimpi ketemu Nabi, itu merupakan salah satu tanda bahwa dia akan dipertemukan dengan Nabi. Dikatakan di hadisnya Abu Hurairah, man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadhah wala yatamatsalu bi wala yatamatsalu syaitanu bi. Dikatakan, katanya Abu Hurairah, Rasulullah pernah bersabda, barang siapa yang melihatku di dalam mimpinya, maka dia akan melihatku nanti secara yaqadhah, secara sadar. Karena setan itu tidak bisa menyerupai Nabi. Di suatu ketika si Nadhim ini, Sayyid Ahmad Al-Marzuki pernah tidur. Dalam tidurnya mimpi Nabi. Akhir lailatil jum'ah min awali jum'atin min syahri Rajab. Sadisa yaumin hisaban min syuhur. Jadi pada waktu itu tanggal 6 pekan pertama di malam Jumat di bulan Rajab. Jadi tanggal 6 malam Jumat pekan pertama di bulan Rajab, sanata alfin wa mi'ataini wa thamanin wa khamsina sanah, pada tahun 1258. Wa ashabuhu radhiyallahu anhu waqifuna haulahu. Bukan hanya Nabi, ternyata di waktu itu Sayyid Ahmad Al-Marzuki melihat beberapa sahabatnya Nabi yang berada di sekitar Nabi. Wa qala lahu Nabi, kemudian Nabi berkata kepada di bulan Rajab, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumadal Tsani, Rajab, Sya'ban, Syawal, Ramadan. Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, sekitar 3 bulan nggih. Rajab, Sya'ban nggih. Rajab, Sya'ban, Ramadan nggih. Ramadan, kemudian Syawal, Dzulqa'dah. 4 bulan, sekitar 4 bulan kemudian. Tanggal 28 malam Jumat, ro'a ningali an-nadhimu sapa nadhim. An-nabiyya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam marotan ing dalam ambalan saniyatan kang kaping loro. Ternyata mimpi lagi Said Ahmad, mimpi ketemu dengan Nabi lagi yang kedua kalinya. Waktu sahari ing dalam waktu wengi, fil manami ing dalam turu. Faqala maqadahu lahu maring nadhim an-nabiyyu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iqra ma jama' tahu. Iqra maca sapa sira ma ing perkara. Jamak ta kang ngumpulaken sapa sirahu ing ma. Ketemu dengan Nabi kembali 4 bulan kemudian di mimpi di malam Jumat tanggal 2 waqifuna iku meneng sapa ashab. Waqifuna iku meneng sapa ashab haulahu ing dalam kiwa tengani Nabi. Sama dengan mimpi yang pertama, di mimpi kedua Rasulullah tidak sendirian, tapi dibarengi oleh beberapa sahabatnya beliau. Yaquluna haledau sapa ashab. Yaquluna haledau sapa ashab amin ing lafat amin. Ba'da kulli baitin ing dalam sausi saban-saban bait, ba'da kulli baitin ing dalam sausi saban-saban bait. Min hadhil mandumati saking ikilah nadham. Jadi karena oleh Rasulullah diperintah untuk membaca nadhaman yang telah dibaca sebelumnya, yang pernah dibaca di mimpi yang pertama, hanya Sayyid Ahmad Al-Marzuki membaca nadhaman tersebut. Dibacalah satu persatu oleh Sayyid Ahmad Marzuki. Setiap nadhaman yang dibaca oleh Sayyid Ahmad Al-Marzuki oleh para sahabatnya Nabi itu diiringi dengan lafaz amin. Jadi ketika Sayyid Ahmad membaca nadhaman abda'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi daimil ihsani, oleh sahabatnya Nabi amin. Terus gitu setiap bait. Falhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli amin. Gitu seterusnya sampai wasuful khalili. Jadi yang pertama ini riwayatnya langsung kepada Nabi, yang kedua sudah dapat
doa langsung oleh sahabatnya Nabi ketika pembacaan nadhoman di mimpi yang kedua bersama Rasulullah. Ini nadhoman yang luar biasa berarti. Aminnya langsung sahabatnya Nabi. Siapa yang tidak tahu sahabatnya Nabi? Bagaimana kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala mereka dinas sebagai manusia yang paling unggul, manusia yang menemani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam berdakwah. Tentu berbeda dengan orang yang hidup setelah zamannya Nabi. Falamma khotama moko ing dalem nalikane ngrampungi sapa nadim. Falamma khotama moko ing dalem nalikane ngrampungi sapa nadim qiraatahu ing wacane nadim. Setelah baca dari awal sampai akhir, setelah selesai baca, qala daulahu maring nadim an-nabi sapa nabi sallallahu alaihi wasallam. Wafaqakallahu wafaqah nulungi ka ing sira. Wafaqah nulungi ka ing sira Allah sapa Allah lima maring perkara. Lima maring perkara yurdi kang ridho sapa Allahu ing ma. Yurdi kang ridho sapa Allahu ing ma wa qabila lan nerima sapa Allah mingka saking sira. Wa qabila lan nerima sapa Allah mingka saking sira dalika ing mengkono-mengkono khatama qiraatahu. Wa barakalan barakai sapa Allah alaika ing ngatasi sira wa barakalan barakai sapa Allah alaika ing ngatasi sira wa alal mukmin ing ngatasi pira-pira mukmin. Wa alal mukminin ing ngatasi pira-pira mukmin wa nafa'alan manfaati sapa Allah biha kelawan mandumah. Wa nafa'alan manfaati sapa Allah biha kelawan mandumah al ibadah ing pira-pira kawula amin. Bukan hanya dapat doa amin dari para sahabat, Sayyid Ahmad Al-Marzuki setelah menyelesaikan bacaan nadhamnya masih dapat doa khusus daripada Nabi. Wafaqakallah, semoga Allah memberikan taufik kepada kamu lima yurdihi terhadap apa-apa yang Allah ridho kepada hal tersebut. Wa qabila minkah dzalikah, dan Allah menerima atas usaha kamu, atas apa yang kamu baca barusan. Wa baraka alaika, dan Allah memberkahi kepada kamu wa alal mu'minin, dan semua orang-orang yang beriman. Wa nafa'a bihal ibad amin, dan Allah akan memberikan manfaat kepada para hamba-hambanya lewat nadhaman ini. Jadi luar biasa, sudah dapat doa amin dari para sahabat setiap bait kita nadhaman ini masih didoakan khusus oleh Nabi. Summa su'ilah nuli kari-kari den takoni, summa su'ilah nuli kari-kari den takoni an-nadim sapa nadim. Summa su'ilah nuli kari-kari den takoni an-nadim sapa nadim ba'da fila inna ing dalam sause ningali ni manungso. Ing dalam sause ningali ni manungso ala tilkal manduma ing atase mengkono-mengkono nadhaman. Setelah dirampungkan kemudian oleh Nadhim, oleh Sayyid Ahmad Marzuki ditulis di lembaran. Setelah itu ada beberapa yang tanya kepada beliau tentang nadhaman ini, tentang nadhaman Aqidatul Awam ini. Fa ajabah moko jawab sapa Nadhim su'alahum ing pitakone annas. Fa ajabah moko nyembadani sapa Nadhim su'alahum ing pitakone nas fazadah moko nambahi sapa Nadhim alaihi ngatasi mandumah. Akhirnya kemudian karena banyak yang bertanya, oleh Nadhim dijelaskan, diceritakan kemudian asal mulanya. Dijawab pertanyaan-pertanyaan terkait dengan nadhaman ini. Fazada alaiha mandumah min qaulihi, saking dauni Nadhim wa kullu ma atabihi rasulu fahaquhu taslimu wal qabulu. Kemudian oleh Nadhim ditambah nadhaman yang sampai wasuhuful khalili wal kalimi itu kemudian ditambah sendiri oleh Nadhim, oleh Sayyid Ahmad Marzuki, wa kullu ma atabihi rasulu sampai akhir bait, sampai bait ke-57. Jadi yang ditaktik langsung oleh Rasulullah hanya 20 nadham, sisanya dikarang sendiri oleh Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Tufiya seto an-nadhimu sapa Nadhim. Tufiya seto an-nadhimu sapa Nadhim ba'da sanati 1281. Ing dalam sause tahun 1281 beliau wafat, perkiraan atau kisaran tahun 1281 Hijriah atau 1864 Masehi. Taghammadahullah taghammadah, mugi-mugi ngungkepi hu ing Nadhim,
taghammadah mugi-mugi ngungkepi hu ing nadhim Allahu sapa Allah bi rahmatihi kelawan rahmati Allah. Semoga Allah taala menyelimuti, memberikan rahmatnya kepada nadhim, kepada Said Ahmad Al-Marzuki, wa askanah lan menengahkan sapa Allahu ing nadhim, wa askana lan menengahkan sapa Allahu ing nadhim fasiha jannatihi ing surga luasine Allah. Dan semoga Allah menempatkan nadhim atau Said Ahmad Al-Marzuki tentu nanti di surganya Allah taala yang sangat luas. Amin. Kemudian ini masuk kepada nadhaman abda'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahmin daimil lisani walhamdulillahil qadimil awwali wal akhir baqi bihal tahun. Insyaallah ini akan kita makna dan mulai kita pelajari di pertemuan berikutnya. Itu saja mungkin dari kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim